biniannya bakalakuan misalkan bajalan lawan lakian lain tapi baistilah di hadapan ikam. Nah, nyaman lah kaya itu. Berarti amun kada di hadapan boleh. Asal jangan di hadapan. Nah, nih contoh, contoh. Aku tuh bingung jua kan nih kalau ranah-ranah kaya ini lah, aku jarang jua pang menemui binian-binian nih yang ibaratnya tuh aku tuh bakawanan, bakawanan aja pang nang ai dah. Jadi handak kawin tuh ibaratnya harus memperhatikan kepribadian lakiannya. Kepribadian lakiannya. Exactly. Apa gak artinya? Tahu aja aku. So, jangan jadi konten yang hungang aliknya dan kada nontonnya. Di sini aku kada sorangan kawan, ada pulang kawan nang sudah pernah kita iih. Nah, jadi sesuai thumbnail ya, kalau buhan ikam pasti tahu kaya itu nah, nyon nang belum follow Instagramnya di-follow dulu kawan ai. Jadi kan kita di sini handak membahas apa namanya, model kaya spontan ria, ohoi kan modelnya. Jadi kita kada berlambat-lambat lagi, kita undang. Jadi apa tadi? Jadi kita ini kan selain modelnya model mengobrol silaturahmi modelnya sih, sebelum mengobrol minum dulu. Aja minum dulu kita. Minuman. Belain banyu kita lah. Kenapa kaya itu? Belain. Diskriminasi lalu. Sidin warnanya taanum. Aku udah coklat. Tapi gana. Nih botol lah, botol maksudnya. Kada anu pang. Bulat. Nih bulat. Jadi aku nih bingung nah apa yang dibahas kaya itu nah di konten ini. Cuman bubuhannya di sini minta apa yang handak dibahas. Aku bingung kawan ai, buhan ikam tuh kada ada saran. Bang lagi bang, bang lagi bang, jar lawan inya jua apa, bingung kaya itu nah. Jadi di sini kita kada ada napa-napa. Jadi sesuai kaya itu nah, nang ibarat aku handak batakun soal kebebinian pas ka inya, inya batakun handak ka lalakian tuh pas ka aku kaya itu nah. Pas aja lah mun aku batakun lakian ka ikam. Kira-kira pas aja pang, aku kada baganti kelamin kada. Jadi aku tuh handak tahu nah dari benak-benakku nih, aku nih muncul pertanyaan sebenarnya ada kan modelnya tuh kaya WhatsApp nih kan zaman wahini kulihat banyak binian nang betingkah di sini, buhannya kan biniannya bang ai anu si anu ya sombong banar. Nah, jadi aku nih handak mewakili pertanyaan-pertanyaan buhan ikam tuh di sini nah. Kenapa garang binian tuh ribet kah membalas WA tuh, kaya maksudku tuh kaya nomor apa membalas tuh harus waktunya kah atau apa gitu. Kalau misalkan cepat harus apa? Kada, intinya tuh kaya apa yo, binian tuh handak lakian tuh penasaran lawan inya ya lo. Jadi kan mun orang penasaran tuh kan lo pasti kaya, ah, kenapa nih inya nih kaya ini kaya ini, pasti kan mencet lagi, mencet lagi, kaya itu pang kehendak binian. Cuman ada tuh kebanyakan lakian tuh yang kada paham, imbah kada dibalasi ibaratnya tuh ampih mencet. Nah itu tuh kan tahu aja tuh sekadar kada apa perjuangan. Iya. Perjuangannya kurang mungkin. Ikam jua kawan ai anu aja tuh perjuangan ikam tuh chat wara jua, chat wara tuh lain perjuangan namanya han kaya itu nah. Ikam tuh kada lah, jangan, sebelumnya kan sudah membahas masalah enam kriteria. Nah, ya. Jadi aku tuh kawan ai apa ya lah bingung jua itu nah handak nang menjelaskan kaya apa perjuangan sesungguhnya, cuman jangan chat wara maksudnya tuh nah. Buhan ikam tuh harus pede terutama, cuman sadar diri pak harus jua. Jangan udah nang muha pas-pasan handak nang seleb kan, jangan, jangan. Jadi itulah inti tuh, inti sarinya. Tapi kaya misalkan ikam nih lah menghadapi ada misalkan ikam binian lo misalkan, jadi tetamu lakian nih toksik misalkan. Nah, mun anu tuh kan misalnya dimamai lakiannya apa-apa kada kan, kada dibolehi kada ini dibolehi itu ini, misalkan kada boleh itu, misalkan terlambat chat ini harus ini ini. Jadi menyikapi lakian kaya itu tuh harus kaya apa? Tinggalakan sanak ai. Nah, ditinggalakan bro ai. Kada bagus jua kan diisi pasangan nang belum lagi jadi laki ya lah. Posesif ibaratnya. Aku tuh bingung pang, ada anu kaya itu nah modelnya tuh ada sebagian nang ibaratnya tuh kakawananku nang curhat lakian tuh toksik. Jadi aku nih bingung handak anunya, cuman sepenuh jiwa ragaku aku tuh handak memberikan motivasi gasan orang nang kaya ini nah, gasan orang bebinian nang mendapat pacaran toksik. Buhan ikam jua pang udah bucin tuh udah terlalu. Kadang lah orang tuh kaya apa ya, kaya menganggap ketoksikannya tuh kaya rasa sayang ini, bentuk rasa sayang, padahal itu tuh kada harus kaya lain itu, kaya itu. Nah, aduh, lakian kaya apa? Aduh, aku lakian. Jadi maksudnya tuh jangan toksik. Lakian, nah, ikam lakian. Kadang-kadang nai apa aku tuh pernah jua pang di masa itulah. Ikam toksik. Bukan toxic, tapi merasakan kayak apa, bahwa aku nih kan merasakan itu kan egois nih. Apa kehendak kita tuh harus diturutinya. Jadi aku tuh berpikir jua kan kelakuan nih lakian nih, binian nih kan kada kawa mudah dikekang, dikarasi atau di kayak ibaratnya tuh terlalu dimamai. Binian nih apa, anu tuh lemah ujar. Tapi ada melihat video sama model anu, aduh jah, binian, kamu kira binian tuh lemah aja. Kamu lakian aja anu bakamih dipingkuti aja. Kayak itu aku bingungnya di situ lah, binian kada aja. Ah, entah salah apa aku bapandir. Oh, hungang. Jadi aku tuh sedikit mempertanyakan. Jadi ada kan model Model apa? Model-model nang ikam handak ketahui tentang lakian, kalau ada kepo buhannya di sini kan handak tahu jua lah lakian-lakian nang kayak apa garang nang binian maksud kan, jangan ini, jangan ini, jangan ini. Jadi bingung. Kayak apa ya, misalnya tuh jangan terlalu dikekang kayak itu nah, ibaratnya inya handak ke mana, jangan yang kada boleh ini itu kayak gitu. Jangan kayak itu jua, yang penting kan inya bepadah ke mana, Ya, ya. lawan siapa, ibaratnya tuh kan sudah jelas tahu aja kayak itu tujuannya. Itu kada usah lagi yang pina melenceng ke mana-mana itu nah. Yang pina ada mangaruan gitu. Terlalu banyak tauntal. Terlalu banyak kehendak lagi ini kan. Iya, kita makan kacubung. Kehendak, kebanyakan kehendak. Jadi kami kada ada konsep pembicaraan atau apalah, kami di sini balik lagi karena memadahkan gitu nah bahwa di sini kami bepanderan biasa aja. Nah, jadi di sini aku kada nih, kada ada nah, kada banyak kada. Jadi sama-sama betakun kayak itu nah, nang sekiranya tuh binian nang menonton di sini juga terwakilkan. Lakian tuh kayak apa garang jua katuju lawan binian tuh yang kayak apa kayak itu nah. Inya lakian nih lah, nih menurutku lah. Menurut ikam. Jadi kan lakian, iya, lakian. Diperjelas kan. Jadi anu lakian nih kada ada, nya ngaran manusia lain-lain pang han. Amunnya ada nang bagus menurutku tuh kayak isinya tuh dewasa, dalam artian ya tadi kada toksik. Ibaratnya tuh ada masalah tuh bisa apa, mencairkan suasana, nah, kayak itu nah. Yang kayak ibarat mendukung apa gawian Nah, sorang, apa gawian sorang. Ini binian jua lah. Ini kada sebenarnya pang. Kita tuh, aku nih kan lakian nih. Jadi menurutku lakian. Tadi ya nang kehendaknya tuh binian tuh terima apa adanya lah ya. Kalau kami ini jua model muha nang model kakak ini kan sadar diri aja jua. Cuman kadang-kadang binian nang bungas sih bahanu model nang terbalik kita diwaluhinya han. Bisa jua memanfaatkan kan binian ini bisa kayak itu loh nah. Bisa. Nah, memanfaatkan. Karena inya tahu misalnya lakiannya sayang bener lawan inya. Terlalu antusias. Jadi Terlalu anu, terlalu menunjukkan rasa sayang, rasa sayang. Salah jua ya lo. Bejual iPhone misalkan gasan binian. Pas sudah habis hartamu tinggalakannya ikam, kada mau ditinggalakannya tuh kada pang, misalkan kenanya kayak biniannya bakalakuan misalkan berjalan lawan lakian lain tapi bisilah di hadapan ikam. Nah, yang mana kayak itu? Berarti amun kada di hadapan boleh. Asal jangan di hadapan jua. Nah, nih contoh, contoh. Jadi Enggak, anu, mewakili pertanyaan. Ini rokok panjang kawan ya, di apa aku nih juga. Ada kipas kawan. Ada kipas. Jadi itulah maksudnya lakian nang anu tuh kehendak lakian nih jangan memanfaatkan lakian. Lawan jua jangan mudah nang ibarat ada hendak tuh jangan tapi direspon ya, kadang-kadang binian bisa pang. Nah, bilanya anu tuh pelampiasan, jadi pelampiasan kan aku. Tapi kada kawa menyalahkan satu sama lain pang, yang lakian ada aja jua nang model nang apa buntat saparo, binian ada aja jua nang buntat saparo. Aku kada menyambati buhanmu lah, tapi mun tasinggung berarti iih toh. Kada iih iya atau kayak itu nah. Oh, hungang. Lawan jua sini aku handak betakun nah ai. Jadi aduh, nah rokok mati. Wait a minute. Lakian ini kan toksik, ini kan antara bebinian. Ini ada yang betakun jua nang kuingat itu nah, aku takunakan sekalian nang binian ini. Si bini-bini ini, Bini-bini. Iya, tahu bahwa lakiannya sudah anu, bahwa lakiannya itu toksik, tapi binian ini kada mau lapas. Menurut ikam Kada mau melapas lakiannya. Kada kawa, ibaratnya tuh kada, karena kalawasan mungkin. Jadi kayak kada kawa malapas kayak itu pang. Jadi maksudnya tuh motivasi gasan biniannya ini harus apa gitu nah. Kan harus sabar ya, Pak. Kayak bingung jua aku memberikan motivasi gasan biniannya nih. Kada kawa malapas. Naran pasti lo alasan biniannya nih pasti karena Iya, kalawasan, lawas, iya. Karena sayang banar ibaratnya. Jadi biar lakiannya nang kayak apa aja ibaratnya tuh sekahandak lakiannya diterima aja. Terus kan itu tuh salah jua pang sebenarnya kayak itu nah. Tapi lo jadi binian tuh kan harus ada harga diri yang dipertahankan lah ibaratnya. Nah, Exactly. jadi harus baisi apa tuh? Baisi nih nah, cerdas-cerdas kayak itu nah, maksudnya jangan fuck lah apa lah itu, lakian kayak itu, banyak lakian di luar sana ini yang lebih bagus. Maksudnya tuh yang bila toxic tuh tinggalkan kawan ai. Ikam bilanya lakian tuh nah lah, apalagi ini umur 20 tahun ke atas nih kan masih toxicnya kadang-kadang naik kayak ini pang jua aku nih, dewasa tuh kada bergantung lawan umur. Ini ada jua kalau yang anum tuh bersifat dewasa kayak umur 23, 24, 25 nya lah masih toxic tuh kayak aku perasaku belum dewasa. Maksudku tuh gasan bebinian ini kan beisi harga diri. Jadi Ada harga dirinya harus jadi dipertahankan. Iya, jadi bepintar-pintar ai memilih lakian tuh nah. Harus anu kayak apa ya, ibaratnya tuh kuat pendiriannya tuh nah, kuat pendirian. Jangan mudah goyah ibaratnya. Iya. Karena nih sudah misalnya lo, misalnya nih sudah wani nih biniannya memutusakan. Oke, sampai sini aja ibaratnya, kada handak lagi. Iya, biniannya nih. Oh ya, oke deh. Nih sudah putus lah ibaratnya. Putus. Kena datang pulang lakiannya, terima lagi. Terima lagi. Oh, on lo. Nah, makanya jangan goblok. Nah, nah, ini apa nih nah? Dahi nah, nah, salah. Jadi gasan motivasi gasan biniannya nih, gasan bebinian-bebinian nang kaya ini nah. Harus ya, harus pintar-pintar Pintar-pintar. Pintar-pintar apa yo ibaratnya tuh? Memilah lakian. Ih. Kalau misalkan terdapat yang toxic juga ya tinggalakan, jangan kayak tadi dirarayunya pulang mau pulang, jangan kayak Kayak itu pulang kayak Jangan, ikam tahu dah ke depannya tuh kayak tabiat orang nang kaya itu tuh ngalih berubah. Apalagi lah misalnya nih handak kawin ibaratnya. Ih. Pas kada pang kada Kawin, harus berpacaran. Nikah. Nikah. Kawin kucing, kucing kawin. Kucing kawin. Misalnya nih pas dekat aja, pas berpacaran misalnya sudah kayak itu teh. Iya. Apalagi sampai main tangan ibaratnya. Iya. Kayak apa mun sudah kawinnya kena? Maginnya ayo. Lagi nih camuh, camuh barangnya, han, kurang barang. Jadi anu apa atau bila handak kawin tuh ibaratnya harus memperhatikan kepribadian lakiannya. Kepribadian lakiannya. Exactly. Apa kira artinya? Tahu jago. Tambah lagi. Tapi pang pulang misalnya nih aku handak betakon lah sebagai binian. Pulang. Betakon nih ke lelakian yang ujarnya lakian. Aku gugup takon nih kayak ini. Anu misalnya nih ada binian nih, ada binian nih misalnya kan, tapi inya nih kada serius lawan lakian tuh. Inya nih kayak lawan lakian yang si A jalan lah ibaratnya. Lawan yang si B direspon jua. Ini aku kah yang A misalkan A. Ikam. Ya, ikam aku yang A ya. Kena lawan si B nih, si lawan siapa kayak itu. Ini statusnya lawan aku pacaran kan ada biniannya. Anu Ada lah pokoknya kebanyakan kayak binian kada handak ada komitmen, iya, komitmen, mode kayak ala bullshit ya, kayak kisah-kisah dekat lah. Iya, zaman now, iya, iya. Kan kebanyakan binian wahini kada handak ada hubungan karena ada handak terikat lawan si saikung aja. Iya. Ya kan? Jadi menurutku leh. Belum tuntung aku belum tuntung. Oh, hungang. Aku tuh udah kayak handak langsung menjawab, tapi aku belum tahu lagi. Cuma aku kada terima kayaknya. Coba harus pertanyaannya. Ini kan jadi binian ini kan sudah nih, lakian ini tahu pada serius biniannya. Tahu jua pada biniannya nih jalan lawan lakian lain jua misalnya. Iya. Tapi ibarat biniannya nih apa tuh dibawai kawin tuh, nikah, astaga, Iya, nikah, kawin, nikah. Nikah. Dibawai nikah tuh hakun-hakun aja, tapi lakiannya nih tahu inya tuh kada bujur-bujur kayak itu nah. Iya. Kayak apa? Menarusakan kah atau kayak apa tuh? Bila bini kita tuh tahu binian tuh berjalan ke lain, ke lain, ke lain, A sampai Z misalkan, Tapi B sampai Z. Tapi pang maaf lah aku potong lah. Tapi pang misalnya inya kedoknya kawan jarnya, itu cuman kawan jar. Ya, apa? Amun aku pribadi nah kayak ini kan, amun aku pribadi aku kada tahu pang. Di sini kadang-kadang ada jua yang, oi, kan kada boleh mengekang ya tadi Tadi kan, persambungannya nang pamulaan tadi. Kita takuni dulu biniannya misalkan Kada terima misalnya. Kada terima misalkan bakawanan aja, it's okay, kada apa-apa. Paling aku tuh ya ibaratnya tuh Sikapnya mungkin sikapnya agak berubah kalau kan ibarat Walau sudah bila ditakuni gitu biasanya biniannya bisa berubah emang ya bila ditakuni gitu. Nah, jadi menurutku lakian ini ikam harus betakun dulu. Ikam harus tahu kan kayak apa caranya ikam harus mengetahui hubungan ikam lawan binian tuh kayak apa. Apa maksudnya tuh mau pacaran kan pasti kada mau dinya karena ke lain-lain. Pasti anunya jalani aja dulu. Jalani aja. Nah, kayak itu leh, bisa leh. Jalani aja dulu jua. Jalani aja dulu. Tapi amun ikam dasar bujur sayang, kayak apa caranya supaya ikam tuh kawa maulah binian tuh nyaman lawan ikam buaya bejalanan misalkan mau kada? Misalkan banyak alasan gini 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 gini. aja lawan lakian, lawan lakian lain mau. Nah, ikam lakiannya harus sadar diri kaya itu nah, balik lagi harus sadar diri. Berarti inya kada handak. Berarti kada handak lawan lakian kaya lawan lakian. Oh. Ah, tadi kan aku. Nah, nah, berarti inya kada handak lawan aku. Makanya tadi jaku pede tuh bagus. Sadar diri. Cuman perlu. Pak, sadar diri tuh model harus aja jua. Ya kaya itulah pokoknya, ikam lalakiannya harus jangan sampai terbodoh-bodohi oleh bibinian. Bilanya binian tuh nah ikam bawai, pasti ya lo ikam mau kan kayaknya tadi lawan aku mau, lawan si B mau, lawan si C mau. Kan betakun ai dulu. Itu tuh siapa, kaya itu kah? Itu tuh siapa, kawan jarnya misalkan. Aku tuh bingung jua kan nih kalau ranah-ranah kaya ini lah, aku jarang jua pang menemui binian-binian nih yang ibaratnya tuh aku tuh bakawanan ai pang nang dah. Jadi kalau kan bakawanan, iya, bakawanan. Kan jadi aku kaya kada memikirkan ikam bakawanan ke sana kaya apa. Ini biasanya lakiannya baper pang. Iya, anu berharap ada hubungan lebih. Ada hubungan lebih. Makanya mun kawa ikam mun sudah ini yang sudah terlanjur pacaran ya mudah-mudahan ai takawin ja, tasampai, tajodoh. Amun nang kaya aku nih kan jomblo leh. Tahu ngini. Jadi anu apa nih maksudku tuh jangan terlalu memikirkan percintaan dulu gen. Ikam pikirkan karir dulu. Nah, mau ngomong-ngomong masalah karir nah, kan misalnya binian nih. Kalau binian disuruh memilih karir kah dulu atau kawin kah? Nikah. Tapi handak kawin aja dia bilang. Handak kawin aja terus. Kalau disuruh memilih karir atau antara nikah, pilih mana kalau misalkan binian ini? Tergantung umur sih kalau menurutku. Misalnya umurnya ya masih 20, 19, 20, 21 ya, ya lebih baik ke karir dulu ya kan. Iya. Masih anu, masih ibaratnya tuh kalau handak menabung dulu atau apa kaya itu kan. Tapi kan balik lagi kalau misalnya umurnya sudah agak naik gitu, nah pasti kan lebih memilih nikah kaya itu nah. Oh. Karena karir tuh kayaknya fokusnya ke laki, ke apa ya, pekerja, gawian tuh kan fokusnya kayaknya ke laki loh gitu. Karena jadi tergantung umurnya sih kalau menurutku. Dia kalau binian jarnya han tadi. Ya ujarku, ya, ujar inya. Ujar buhan ya, inya lain-lain. Aku nih jua lah. Kalau disuruh memilih ya lakian pasti harus begawi dulu pang. Kebanyakan lah orang tuha wahini lah, kuitan-kuitan bibinian wahini nih. Nang dari pengalaman-pengalaman hidupku lawan pengalaman mendengar kisah-kisah pengalaman kakawananku yang anu tuh apa gawian lakiannya jar han. Mun ikam kada begawi han tabalik supan. Jadi begawi dulu, karir dulu mun kawa, kejar dulu. Anu, gawiannya tuh barang Gawiannya barang aja, tapi jangan malanyau. Maksudnya begawi bubujur kakaruan tuh nah. Kalau menurut ikam pang umur nih nah, idealnya binian nih nah. Menurut ikam pas-pasnya menurut ikam gasan nikah, gasan nikah. Iya, gasan nikah umur berapa? Kaya aku nih pang umurnya. Umur berapa garang kan? Berapa garang umur? 22, 22. Wah, aku 23 tuh bisa lah. Tanggal 25 ini 22 kaya itu. Ucapakan, ucapakan guys. Ucapakan. Tanggal berapa? 25 Maret. Kita ucapakan, kita doakan mudahan inya panjang umur, sehat selalu, barajakian. Amin. Mudahan kada jelas selalu kita nih apa membahas apa atau ulang tahun. Penting buat nikah. Penting buat nikah di sana tetawaan, enjoy, aman. Ya kalau lagi baroko santai ngopi dulu nah. Nah, ini namanya nah anu halus coklat lamak, handap coklat lamak. Apa tadi? Ya kawannya aku nih bingung lah gini. Ini konsepnya kada jelas. Yang penting buhan ikam di sana enjoy, aman jawabannya. Jadi buhan ikam di sini ambil yang positif, negatifnya anggap begayaan aja. Nah, jadi jangan terlalu serius hidup tuh kawannya jua. Kada baik juga kan terlalu serius, terlalu serius sana itu. Ikam tuh manusia tuh lah terlalu serius. Tapi mau takurihing, tapi kawa dibawa begaya. Ya nang udah kaya ngalih aja mencari kawan ngalih pas aku yang mana nih. Jadi aku nih konsepnya kada jelas. Jadi jangan komplain ikam di komentar. Kada jelas lalu ya pembahasan. Masih beramian aja kaya itu buhan ikam aman enjoy han baruku kopi. Jadi mungkin sampai sini aja video kali ini nah. Iya. Kena kita lanjut. Kena bahas apa lagi kita lah. Episode anu episode next time. Next time. Bahasa Inggris. Nah, next time. Mungkin sampai sini aja video kali ini. Jangan kada ingat jua like, comment, dan subscribe. Terima kasih buat monster menonton sampai akhir. See you the next meeting. Bye.